Is féidir dat ceann seo a úsáid í a tháina, tá mai ceappa go daine se leat. Chun full bréige dhéanamh, seo an nuirdaí a bheits ag teastalhaid. Impiseanna talún. Sirup orga. Leacht níocháin. Dathóchan bí a dearag. Dathóchan bí a glas. Bála bug le haid measca. Cipín. Ní gá éon imní a bheith ort faoi teiste gan seo. Cur beagán de gach cóhabhar isteachán go dtígann tú sásta leis an gcaoi am leanainse. Nuair a cheapann tú go bhfuil an ull bhréige agat díreach mar a haní leat, din tástal bheg ar éadach bán agus airtha an meascan mar a heastín bhairt. Tá bhí sé chun an impiseanna talún a chur isteach ar dús. Hón. Leacht níochan isteach leis. Nis chun dáchar leis. Beagán go dathóchan bí a dearag. Agus rúnaí beag dathóchan bí a glas. Nis measca mai sósa. Nis, mar eicinsib ní bhdainse sin an chosú le full. Má hastín weit coppla ar deile chuisteachán chun na áú beagán, seo coppla smaoinemh. Tá ketchup, cocoa, ground flour, syrup chocolate agus dá goraman. Ára siad seán dá nó ára siad cécha teo is atá full. Má an rudá gcuirnim sin ceann seán níos luaithe. Nis breaning se sin níos fearr. Tá an sprí lug sa bhasca agus an áhrú, go dtí go bháin tú an ull bhréige atá weit. Ní leirtain sin ach rinne fulla a chuir tain agus de cháirde agus de chláán a scanrú. Oh, Mom! Go dtín chéad eile, bí de ólaí. Mom!